Cuman diakhiri oleh pengarang ini kitab bahwa mujizat lukis itu emang ayah dan dipercayai. Wanahika bizikril hakim. Tapi cukuplah bagi kamu mukjizat Nabi itu adalah Al-Qur'anul Karim. Eta bae geus. Nu sajen mah cukupnya hau bae gitu. Mungkin arane-arane teh cukupnya hau bae. Ngan wanahika bizikril hakim. Karena yang paling penting cukup untukmu mukjizat atas kebenaran kerasulan Muhammad adalah Al-Qur'anul Karim. Itu disebut zikril hakim. Wahwa Quran, wahadi kul kalimatun. Kalimat-kalimat yang ada di Quran tak jamu wasti zomun. Kalimatnya itu aneh, kata orang bahasa Arab, tapi orang Arab pun nggak bisa bikin begitu. Karuhan orang Cicerem. Orang bahasa Arab, tapi orang Arab itu bisa nyanyiin sebagus kos gitu. Janganlah segi maknanya lah, segi lafadznya. Dan yang agung, kalimat anu hebat, anu agung, hasbuka bidzalika mujizatan. Cukup itu sebagai mujizat bagi Kanjeng Rasul. Itu saja kalau cukupnya wae. Wa ma'na al-Qur'an goyatun tanhak antola diberi minan mujizat. Jadi cukuplah maksudnya, cukup Quran itu adalah cukuplah Quran engkau jadikan untuk penanda mujizat Kanjeng Rasul untuk dicari, untuk dipelajari, geus teu kudu neangan belajar nu sejen-sejen tina mujizat nu tadi teh. Geus teu kudu hayang beuseun awi jadi pedang, teu kudu hayang kaluar cai tina curug atuh jakori aku geus loba mulai daekeun. Bagi laeun meureun nurut curug urang. Teh hayang teh ngai meureun meuli aku. Enggak perlu istilahnya mencari-cari diludahin orang sakit langsung sembuh. Nggak perlu cari-cari tahan bacot, tahan naon gitu cek sana. Cukup guys Quran bae tah. Pelajari, cari, baca, tekuni, praktekeun gitu eta cukup. Nu sajeun mah teu kudu. Ngabeak-beak waktu. Belajar hayang kaluar cai dina curug. Begitu geus aya teh boleh minum ya gilaeun. Wa mahtawa alaihi minal ijaz, dan apa-apa yang terdapat dalam Al-Quran yang semuanya adalah mukjizat yang orang siapapun mau jin mau manusia makhluk teu bisa nyieun kos kitu. Sehingga aya kan yang mengaku nabi Abu Jahal marentah satu orang untuk menandingi Al-Quran. Ditunjuklah kunjana Musailimah Al-Kadzdzab. Cenah nyieun seperti Al-Quran. Akhirnya dibikin oleh dia. Al-filu mal-fil, wa ma adraka mal-fil, lahu khurtumun tawil, wa dhanbun qasir, inna fi dzalika la ibratan gitu salatan. Jadi al-fil gajah. Mal-fil, apa itu gajah? Gajah itu binatang yang buntutnya pendek, hidungnya panjang gitu. Disetorekeun ka Abu Jahal. Ya, jeung ngalawan Quran. Cek Abu Jahal teh nu kieu mah aing teu kudu nitah sia, aing ge bisa. Sia ngisin-ngisin aing ge. Nu kieu deuk ditunjukkeun ka Muhammad geus ngalawan Quran, teu ngisin-ngisin aing sia. Artinya seperti gajah mah enggak perlu di Quran ini tahu. Ada Quran menceritakan tentang binatang, tapi tidak bentuknya. Bagaimana Allah menciptakan nyamuk disebutkan. Innallaha la yastahi ayyadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah nggak malu, nggak alergi, cek orang mah nggak gengsi untuk bikin makhluk sekedar segede nyamuk. Eta lain nyaritakeun bahwa si nyamuk eta kos kitu bentukna kan, tetapi apa dibalik penciptaan nyamuk? Itu kecil, tapi tidak ada yang tidak bermanfaat ciptaan Allah. Coba meneueuh reungit. Saya mau hirup dunia eueuh reungit. Mulai pabrik baygon, mulai gawe didinya, berarti sebarang pengangguran. Mulai obat nyamuk. Dan nyamuk itu meskipun kecil, sina nyieun jelema ulah nyamuk lah, patungna ge moal bisa. Bikin patung nyamuk tapi segede nyamuk. Kan patung gajah segede gajah mah bisa, tuh aya di Tangerang teh. Make bahan patung gajah segede gajah, itu bisa gampang. Coba nyieun patung nyamuk segede nyamuk. Moal aya, kan ngagambar ge lah. Kan bisa ahli ngagambar nyamuk, tapi segede nyamuk. Digambar orang kudu segede peureup atuh lain segede nyamuk, tapi segede peureup. Jadi pas dikieu teh sarua jeung peureup urang. Betapa hebatnya Allah. Reungit 40 poe hirupna.
Saya disemprotan ke kurang ayah. Di fogging, ayah baik. Padahal ya anggap kan 40 poin cina hidup. Usia nyamuk itu. 40 poin mati, ada lagi. Nyamuknya masih lecik, baturna doang loba. Sehingga orang bisa jadi profesor, jadi doktor, menang Nobel, penghargaan hanya gara-gara nyamuk. Mulai ditemukan malaria, dengan obatnya, kapan nih menang penghargaan, gara-gara nyamuk. Allah nggak menciptakan itu, sehingga afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apa kalian tidak melihat bagaimana onta itu diciptakan? Jadi tentu ontanya, tapi apa dibalik penciptaan onta itu? Onta apa buka cadangan dia, cadangan dahar, cadangan minum sekali. 40 poin yang kuat tentang minum deh. Kalau ciptakan matanya itu ada selaputnya. Jadi di mata teh aya okos salak tehnya, kulit salak kan di jero teh nu ipis. Sehingga onta itu ketika badai pasir pun dia bisa lewat. Karena matanya aya kacamataan jerona, moal kapempeureungan moal. Hebatna Allah dicicingkeun di padang pasir dan sesuai cocok padang pasir teh kos kitu. Sehingga katanya gara-gara nyamuk juga Allah bikin orang Afrika itu hitam-hitam. Kos kumbili tanggal diharapkan. Gara di dahar tak. Singahi dengan baik. Paling ganas airnya di itu. Nyamuk kalau paling ganas. Dan mereka tidak bisa ngelihat kalau kulitnya hitam. Jadi alhamdulillah mau jadi jelema hidung pati digeger leungit gitu. Tekan dulu. Jika leungitnya naon dia. Kumbili teh jelema ieu. Bukan bentuk gajahnya, nggak bisa. Maka itu akhirnya dicari kanan ku Abu Jahal sorangan. Nyiun kos kieu mah teh teu perlu ditahsinya, nggak duit aing nggak bisa. Itu mah tidak ada artinya untuk melawan Al-Qur'an, ya bakal disengseureikeun atuh. Maka eueuh nu bisa eueuh. Coba geus naon bae bahasana Qur'an yang nyiun jelema, lagukeun macam lagu Al-Qur'an moal bisa. Qur'an mah dibaca ngeunaheun. Lagu model kumaha bae ge asa sesuai ngeunaheun. Dia bukan puisi, bukan sajak, tapi bahasanya enak, gitu. Apalagi maknanya. Itu Al-Quran, maka disebut mujizat. Orang nggak ada yang bisa. Bahkan Allah nantang di dalam Al-Quran. Gerokeun jin jeung jelema geus. Kumpul kabeh sinanyieun saayat bae okos Al-Quran. Mulai anu bisa. Nah, apa-apa yang ada dalam Al-Quran harus diitzqonin beserta bagusnya dan keyakinan terhadap kemukjizatan Al-Quran, fasehatna, bahasanya bahasa fase, bahasa bilaghah gitu ya. Bahasa tingkat tinggi, kadang-kadang isinya seutik, tapi jerona loba. Macam Allah nyebutkan ulah kawin, wa an tajma'un bainal ukhtaini illa ma qad salaf. Kata Allah, jangan menikahi dua saudara zandung, ngawin adina dikawin, tetehna dikawin, ulah. Kurang ngomongnya gitu doang. Tapi maksudnya apa? Yang ada hubungan mahram jangan disatukan. Bukan hanya adik dengan kakak doang. Apapun adik, bibi dengan ponakan nggak boleh. Dikawin bibinya, dikawin ponakannya nggak boleh. Terus ibu dengan anak ya jelas itu makan. Terus makolot jeung incuna, ulah. Nya kawin incuna, nya ngawin makolotna, ulah. Tapi Al-Quran tidak menyebutkan, hanya menyebutkan jangan mengumpulkan antara dua saudara, adik dengan kakak. Kenapa hanya itu yang disebutkan? Karena hebatnya Quran, yang piraku aya jelema daya kawin jeung incuna jeung makolotna. Mun incuna umur 30, sebertahan makolotna. Kan kalau saudara kan masih pengen kan? Artinya masih iyalah, iya umur adina 30, iya paling 35 kan? Artinya masih menggoda lah gitulah. Masih normal, wajar kalau ada orang yang pengen ke adeknya, pengen ke tetehnya. Tapi mun aya jelema nya hayang ka incuna, nya hayang ka makolotna, asal rada kieu tah. Maka enggak perlu disebutin. Jadi nyebutkeunna kitu doang, tapi maksudna loba. Maksudna loba. Ngalap cukup cik bahasa eta. Cukup dengan menyebutkan dua ini, tapi maksudnya adalah tidak boleh antara cucu dengan neneknya juga nggak boleh. Cuman kan mana ada orang yang begitu, hanya perlu disebutkan. Kita hebatnya Quran. Bahasa ringkas, padat, jelas. Kudu diringkas, kudu dipanjang-panjang.
kemujizatannya. Macana moal bosen. Maka dari sana kalamun qadimun la yumallu sama. Ngadengenan teu matak bosen, macana teu matak bosen. Makin kita sering maca, makin resep. Meskipun kadang-kadang lamun ngarti mah kasinggung. Iya kan ayat gasang orang kafir, kok mirip aing gitu. Ini ayat buat orang mukmin, kok nggak mirip saya. A'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Eta ayat gasang orang kafir. Diberenya oke, teu diberenya oke. Gitu bae. Dinasihati, tidak dinasihati, begitu aja nih, itu sifat orang kafir. Kok mirip najeng urang? Itu kan. Kadang-kadang kalau baca Quran ya, kalau ngerti, rada kasinggung. Maka geus mending teu ngarti bae lah, teu kasinggung. Ada ayat yang khusus untuk perorangan, untuk kelompok. Al-mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'din kan gitu. Muslim yang mukmin dengan mukmin, mukminat dengan semuanya saling sebagai kekasih, sebagai bukan musuh artinya kos gitu. Artinya saudara kan gitu. Sesama mukmin itu saudara, tapi walaupun naon gelut we aja kita tangga. Aja kan mukmin jeung mukmin saudara. Jadi kadang-kadang sok kasinggung gitu lu ngarti nah. Alhamdulillah orang tilok kasinggungnya. Tilok ngarti teh tilok baca Quran tuh nya.